Eyo. Efo. Eyo ma. Mr. Aleke, good afternoon. Good afternoon, Efo. Akpɔ dzesi ma. Eko ewɔ na ma menya wɛ. Ewo mi do go. Nyitsɔ ɖe va yi kpɔ. Enye kpɔ nyitsɔ ɖe ma. Ma dze ɖom kple ko nege ɖe eʋu me. Ah, pɛpɛpɛ nyateƒe. Me va yɔ zi eve ɖe hafi ɖe ko gbe nye be fon va bu. Oh, fon wa bua. Oh, okay. Okay. Ta ye ne va yina kpɔ ko menya be woe ma. Nyateƒe ma bla mɔ. Ye ma gblɔ wo enye me gbogbo no aɖeke wòle gbɔwòe. Eh, meɖe kuku lo srɔ̃ mele asiwò oa? Enya. Kpɔ ma ne srɔ̃ le asinye ma nya. Esrɔ̃ mele asinye o ɖe. Ne srɔ̃ le asinye ma kpea. Esrɔ̃ tɔ dzesi no na wo ŋue. Dzesi ke le nye. Mebla mo, mebla mo nyateƒe. Enya yi dzɔa? O ŋu dzɔ dzi nam ale gbegbe. Ame dzi míawɔe nye ŋka yellow love, yellow sisi. Wò ŋutɔ nèle yellow. Wò awu hã le yellow. Wò fɔkpa hã le yellow. Efia mía lɔlɔ katã yi ganɔ yellow yellow. Efo, meganɔ koko do na amewo lo. Yena ta medzi be nye ku mía. Ayo, oya me mabu tame tsɔ na. Abu tame tsɔ ŋutia. Ne leke kɔa, mava ɖom na wò. Gatrɔ va gbɔ, gatrɔ va gbɔ gada. Gat, awu, ayi, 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 ayi. Gayi, gayi ɖeka va gbɔ. Gatrɔ, gatrɔ, ayi, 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 ayi. Ah. You kill my heart. Ah, efo, eye wu gelo. Mewu na ame ŋutɔ. Ebe ne lɔ̃ ne va ɖe. Ah, etsi le nye dzɔ ŋu kpa. Ne lɔ̃ ne va ɖe. Ebe te, gbeva va ɖe. Ale me le ge ɖe. Me le ge ɖe. Ne kpɔ ɖokui me si dze ge o. Yo, merci. Kɔ me yina ɖe town ta ɖe, ena gbɔ me. Ke míado go emegbe. Sia. Akpe kaka. Eye le sisi. Ok, Kpɔ kpɔ. Mexɔe. Exɔea? Eh. Bye bye. Bye. Ne amewo na subɔe. Ne amewo na. Agogo. Mege tsɛtsia. Kaka jɔ enya me enya me game ma. Ke ye le fima le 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 tsia ɖe ko. Oh my God, my God. Oyina va le tɔ ne wɔ vɔ ko nyame gbɔna. Eya ka. Agbe fia. Bebe yina yina va le tsi wa gbɔ. Bebe yi. Owu le fia de. Awu abe hame fia ene. Eŋu ŋusɔ mawu ƒe gbɔgbɔ nɔ eme. Tɔ tsi yina nɔ fe. Va le tsi le fia ganga o. Fa mu nye me gbe be nye me tse tsi o. Gake be yina va le tsi wa ne wɔ vɔ ko mia ma va yi ma le tsi. Ta nye tsi le gasi na va le tsi. Ahe ne he kui vɔ wo ɖe. Mi nɔ ŋu be de mawu ƒe lɔlɔ nɔ mia dzi lo. Mi nɔ ŋu abe mawu fia ene lo. Ni aɖewo na subɔe. Ne amewo na subɔe. Ne aɖe sia ɖe na wu mebe Yesu Kristoe nyi. Nu si medze na wo na tsoe ne wa. Ali ali agbɔmɔ ya. Agbɔmɔ. Baba yo. Mekɔ wa. Eh, mekɔna. Medo kpɔ lo. Eh, ma do ma do. Ne me tsi xɔsetɔ ku mía xɔsetɔ ma me nyo lo. Mekɔna. Na me do kura ma na. Kɔ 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 kɔ. Aka lu ke ke xɔ ma. Eh, mekɔna. Ago. Oh. Ɔlɔ nye. Da. Ela fia ma. Da da da. Njɛ Sɔda. Njɛ. Oh, mɛ tsi ma va kpɔ da. Bɔnye ne va. Eh. Efi ka yina kple Biblia. Me ɖe bɔnye va. Ya gbɔ me va. Me na fi le ko ɖoko mi tso evangelist wɔƒe. Wow. Eye gbɔgbɔe ya. Ah, ta ekata na ma ma nya na mo kpa. Gaɖo me. Gaɖo me wo. Tɛmɛ be ma va nɔ gbɔ vi ɖe la ba aƒea me kura sim ta. Oh. Me tsa Fifi fi ɖe. fifi me na fi le ko. Fama yo. Mi dzo mɔ vɔ. Ah, nu ka wɔ vɔ. Mi dzo me. Me dzra vɔ mi dzo tsɛtsɛ. Meke na ɖe mele ɖo yina tsɛtsi ŋdi eya. Fama nyo. Ɔ sia wo zɔ lo. Yo yo yo. Wa gbe ma ke mi fɔna ma. Ee, wa fɔ. Ee lɔ. Ɛɛ, nye ŋdzɔ papa gbe. Ame ma le fã, nyɔnu fã na kɔ la do ya dzo be me tsɔtsi ya ŋmenyo hã. Ŋmenyo hã. Kuvia toa. Enya le me nyɔnu dzi xo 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 hafi nye gba hafi yi ofu va doya. Hey, xɔ xɔ kpetɔ anya me velo. Ma tsɔtsi le ke Ma. Awɔ. Me me tɔ ko. Ke fifia ne me kɔ ƒe ba kɔ kpe ɖe tɔ nya ŋu. Dzo yi tsɛtsa ŋu ne pastor bia ta wo ɖe. O ne pastor bia ta wa ɖe. Bia ta nya ɖe. Me me le me dzi dɔ. Ta ne ya kpɔ to a me tɔ wa dɔ. Ke ewoe ƒo na ʋu na mi le tsɛtsa. Fifia be me ga tsɛtsa bo me ke na ʋua ƒo ge. Forget. Forget nya dze me ʋu ƒoƒo nyɔ. Eʋu me ʋu ƒoƒo li ge bia ɖe xɔ me ƒoƒo ge ta. Forget ne ʋu ma. Ewo Kristo toa. Egbe kɔsi ɖe agba. Tasi nya ma ŋuti. Fame nyɔ leke. E o megatsi dzo. E etɔ be ɖe. Wo be nyɔnu aɖe hã gale fia gbɔgbɔ ɖo fu ɖe nɛ. Ye be míeyi vɔ yi bo. Exɔ ame ɖe tɔ ye be yi ɖeka ya yi. Ta na yi na va lo. Eyo. Me yi ma va. Ne na na na. Ke nya ka gblɔ me na ne pastor. A gblɔ pastor be me dze dɔ. Fifa le. Edze dɔ. Yo nya nu me yi no bia tɔ kɔn gblɔ ge be edze dɔ. Yo. Yo ke me yi ma va yi. Yo. Sisa mía dɔ go lo. Yo okay, abaka ba. Yo. Eva ɖe game nyui ta dzi o. Alo. Tso. Keme va pepepepe. Oh, really? Ah, baby. Ai. Kpɔle ke dze tugbe la, ya kpɔkpɔ. Yeji. Eva ɖe game nyuitɔ dzi. E ta me phone di ke be ah. Fame nyɔ anɔ aƒe me fia. Ok, nde ko be ah. O ɖeka koe dza nɔ aƒe me so. Mama di tsa va kpɔ ɖa. Ɔ me tso lo. Ɔ ne ma la go lo. Ɔ ne ma la go. O to ye ma table wɔ de. Ba biti biti. Ɔ tɔ ka da kala je tɔ ka da. Ne ko ponto. Yellow bombo. Ya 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 ko se ka. Yeah yeah yeah. Okay ki. Eh, kwa tala kwa ka. Amenyo. Fo amenyo. Fo amenyo. Fo amenyo. Fo amenyo. Agbɔn ŋkejɔ. Ma mi tso ma tso a. Ta ebe me tsɛtsa yi ge nyateƒe oa. E mi le fɛn ka mo gbɔn. Ta nyateƒe nya gblɔ me la. Awo, mo suspect. Nya me gbɔn no be me yi ke tse tso. Fifia ga yina gbe ga trɔ ayi ɖe se me yi ke tse tso a. Enyi nya ka. Kɔsi ɖe agbe lo. Fo amenyo nu ya wɔ le amenyo yi. Me gblɔ pastor me dze dɔ. Me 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 ga ƒo trɛ ne go. Me ga Magblɔ be dze dɔ. Gblɔ pastor me dze dɔ. Magblɔ be dze dɔ. Ta no do gbe ta nya ese nya. Me ga va fia go. Me ga va fia go. Yo mesi. Nɔ gbe ya dzi. Ah, Chijo. Ebun ka. Abe ŋlɔ nane be ba kɔ. Oh. Ee. Awo bebe bɔ bebe. Ale bu ɖe ne. Ee. Ee ke dzɔ. Ne dzi nya gɔme si ɖeka. Yeah, tavusi panama. Voilà. Wow. Wọ́n tọ́ kọ́ bọ́ọ̀lì rẹ̀. Wow, nya. Gbogbo bọ́ọ̀lì. Gbogbo bọ́ọ̀lì. Gbogbo bọ́ọ̀lì. Gbogbo bọ́ọ̀lì. Fo amenyo. Fo amenyo. Enyeji. Fo amenyo. Wọ́n tọ́ fún mi náà ma. Nga me de bona bo wa. Oh. Fo amenyo. Fo amenyo. Agbemɔ nke fún mi nù. Amenyo. Mepe mewo yi dzra ɖo vɔ abe mi tsɛtsa. Va mi dzo mi yi tsɛtsɛ. Ke fia de nke me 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 fia gblɔ va fia me gblɔ no bena. Amenyo. Me gblɔ no bena. Me gblɔ me me me. Enya ŋka ya? Gbe sia gbe wònye be akplo koe na church. Fifia gbe eva be nye ɖeka maya. Enya nye me dzi yawo ne lo. Nye me dzi yawo ne lo. Dzo. Megblɔ pastor me dedɔ. Ŋke nye oku he. Eʋua eʋua ƒoƒo hã yi ta koe. Ehe ne ne me va church ka me le ŋga ƒoƒo gba. Kpɔ nyuie. Kpɔ nyuie. Mega ƒo wɔtrɔ ne ma so. Tanuma ta kpɔ nyuie do na megba kɔsi. Mega ƒo wɔtrɔ ne ma so. Ke wo Ahe dzo la o. Yo yo meyi ma va yi meyi ma va. Ŋku edzo ne dze dzi o. Edzo ne dze dzi o. Kwame nyo. Egbena. Ah. Awo mi ala lo baby ebe na le jima de. Ah. Afu ko na ga mo lo. Kene me kala pia mo. Aho he. Enga enga no bera. Enya. Oh, I'm ko mota na smell of. Eno bera. Yeah, simple. Ekwa ke ye boy fe fia bera. Ni to kwe. E fia fia e fia de mo. Fresh beats. Ije kona. Aula, bom bom bom. Yeah. Ow! Ah, yeah, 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 yeah. Boom, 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 boom. Ah, yeah, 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 yeah. Ow, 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 ow. Yeah, yeah, yeah. Ow, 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 ow. Ah. Ah. Ichi. Ayaw, ayaw. Akpa ke ese Biblia, akpa ke Samson. Ovuvu o. Akpa ke Samson vuvu jata. Ne ma mo vuvu. Oh Lord, calm down and manifest your power. Oh Lord, calm down and manifest your power. Oh, and manifest your power. Oh Lord, calm down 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 and manifest your power. Hallelujah. Amen. Ichi. And manifest your power. Oh God. Ma chechi ya. Mo chechi ni akomo wole. Ihe nkejo. Hey, hallelujah. Amen. Nye gbedege le ŋdi ya. Elabena dɔléle ɖe sia ɖe yi ke dzɔ le aƒe ya me yi ke nye asra, fever, kata ƒe gbɔgbɔ. Míedzo da ge ɖe edzi eye woalé dzo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye nebe ele xɔ me. Ele xɔ me. Ele xɔ me. Edzo, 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 edzo. Kata gbɔgbɔ, fever gbɔgbɔ, malaria gbɔgbɔ, wo katã yi ke le nugble le xɔ ya me, le amenuwa, gbɔgbɔ wo katã, mi ɖe gbe na wo le Yesu ƒe ŋkɔ me, le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Mama, mama, mama. Oh Lord, come down and manifest your power. Oh Lord, Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Míaƒe Mawua le agbe. Amen. Dɔyɔyɔ ƒe Mawue wònye. Dɔyɔyɔ va la. Dɔyɔyɔ kaya. Dɔyɔyɔ. Oh Lord, come down. And manifest your power. Oh Lord, come down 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 and manifest your power. Nye dzi nu ke dzɔ. Nu ke dzɔ. Nu ke dzɔ. Nye dzɔ. Ŋuti alo, megbɔna yi. Power. And manifest your power, oh Lord, come down and manifest your power. And manifest your power, oh Lord, come down and manifest your power. Hallelujah. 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 Ya, amenyo. Pastor. Ŋdia nɔviwo va ale be nye bia ta yewo be ebe fifa ɖe dze ye dzi le ŋdia be míava do gbe ɖa ɖe ye ta hã. Ye me kplɔ hama vɛ be míava do gbe ɖa ɖe ta o. Ada asi ɖe dzi o. Be dɔléle ma na ƒo kple ke. Yesu ƒe ŋkɔ me. Yesu ƒe ŋkɔ me. Leke lãmea gale na wo fia? Oh, eyi. Ŋdia ŋutɔ me fɔ kɔa. Na yi ɖe tsɔtsi kɔ eko fiva sesẽ ɖe. Ya edze dzi o. Dze dzi nye. Kple kata ŋutɔ. Menye nye ya ale gbegbe ŋmɔ me dzinye dem o. Eye be o ale ŋa la ɖe. Nye megate tsitsi le ava go. Ne nɔ gbɔnye hã, tsitsi le vevie ta. Eye wòdzo ta nye ɖeka. Eye koe tsi xɔ me. Ŋa te ɖe dzinye ale gbegbe. Gake mi va gbe dona kɔa. Eye mese gbedodoɖa kɔa. Eye mehaya. Praise the Lord. Hallelujah. Tso kuma ne ko be ma no fia. Mi ga be kpɔ nka kura dzɔdzɔ le fi ma. In the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. Ale ko le via mi va do gbe ɖa me haya kɔa. Ke megatrɔ dzo ma be mlɔ anyi elabe na mama kpɔ ka ɖe me ne nyui haɖe ke o. Vɔvɔ meli o. Míaƒe Mawu dɔyɔlae wònye. Ayɔ dɔ woade bliboe. Ale be mía míado gbe ɖa ɖe ta o. Be fifa ma eƒe dɔwɔna nu na tsi te le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nye dzi. Nu ka le dzɔdzɔ le xixia? Ah, ka dzɔ va ti xixia hã. Wote be mi le nu ɖe wɔ le xɔ me. Amenyo. Pastor, ame kpɔ mo nyɔ dɔ ya o dza ema. Amenyo. Dɔléle abe me nya ke. Amenyo. Amenyo. Pastor. Ta egbe kɔsi ɖe agbe yi ke nava Mawu ƒe aƒe me ava wɔ dɔ na Mawu abe dɔwɔnu enea. Nyɔnue nèkplɔ de xɔ eye nèbua alakpada be yedze dɔa. Amewo medze dɔa ema lo. O amenyo. Ao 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 ao. Satana didi be yeagblẽ Mawu ƒe viwo eye yeatsrɔ̃ wo. Mègaɖe mɔ le ɖokuiwò ŋu be Satana naɖu dziwò. Ese nya amenyo. Nye dzi lɔ Eh? dzo la. Amenyo. Ka be Le to be na dzo le ɖokuiwò hã. lo. Dɔwɔnu vavãe nènye na Mawu lo. Eh? Ah, yo. Nye dzi mi dzo la. Eyi wònye amenyo be yehaya kɔa, ke mina míagbugbɔ míatrɔ míadzo. Yo. Oh, oh Lord, come down and manifest your power. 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 Oh Lord, come down. Kasi le nu mi dzo la. Oh